Ena sega tale ni qai dua na kena ivakamacala, meda sa na laiva sara ga ki na matasere totoka oqo me ra na talanoataka ga vei keda na nona rokovi kei na nona dokai na noda Kalou. Worthy is the Lamb. Ena veiliutaki nei turaga naita Setoki Silivale. Worthy is the Lamb. Na matasere ni wasawasa levu o Suva. Me vaka ni taura toka e dua na gauna na nodra mai tuvani, era na lagata tale vei keda e dua na nodra sere, ni bera ni da na qai talacira yani. Me vaka ni da dau nanamaki mai ki na lagalaga sere ena Bose o Viti ena veiyabaki, ena daumaka me da solia e dua na gauna vei ira na matasere levu vaka oqo, ena nodra dau vakarautaki ira vakavinaka ki na cakacaka bibi ena solia vua na sere. E qai mai tini tiko ena nodra lagata na Emeni na sere oya ka bulia o George Frederick Handel. E vica na sere lelevu ka bulia ena 1741, oqo na kena iotioti me vakacavari kina na cakacaka levu ni nona buli sere ena yabaki oya, ka laki tini tiko ena Emeni me vaka eda rogoca mai na matasere ni wasawasa Suva. Dua tale na kena oqo ena veiliutaki nei Naita Marika na Vakatoga. Au kerea me dua tale mada noda vakasausau. Ra sa vakacegu yani na lewe ni matasere levu, na matasere totoka ni wasewase o Suva. Oya na ikalima ni matasere eda rogoci ira ena bogi edaidai. Eda vakavinavinaka vakalevu ni vakarautaki na kena gauna kei na kena draki. E vica tale na matasere era sa vola yaca rawa tu, era sa vakarau tale tu ga, era sa vakavakarau vakavinaka sara tu mera na mai vakaitavi ena nodra cabeta na vatavata ni rogo sere, lagalaga sere ena bogi nikua.